Aster mo gagn zot enn porte. Dimoun kapav fer tapaz touleswar koumsa, boudoum badam, boudoum badam, boudoum badam, koumsa. Anpes dimoun dormi, do foutou. Non, non, vremem. Ofet, ki arive, nou abitie sanz plas nou lili, bouz bann meb, tousala, aswar. Wi, wi, samem, atir bann bon lenerzi, tousala, pous move zer, tousala, ou konpran? Voilà. Nou dan bann zafer feng shui, tousala, nou konpran. Feng shui, feng shui. Wi. Li plis kouma enn kung fu ki zot ti krwar monn ne yer, mwa. Me kan sa ou ne? Non, non, ekoute, pa gagn traka, nou pou aret sa bann manier la, hein? Ok. Ale, ben, bonn zourne. Bonn zourne. Ale, bye, hein? Ok, ale. Feng shui, feng shui. E vremem, nou bizin sanz sa matla la, gate, nou fini li net. Wi, me selman, vremem, tansion bann lezot vwazin koumans fer repros zot osi. Ah, mari latet sa. Nou al kot Excellence Mattresses, tann dir zot la referans an matier de matla. Vremem, nou bizin sanz matla, aster. Ouh, sa matla la paret zis pou nou sa, hein? To pare pou sey sa nouvo matla la, chéri? E li pa fer tapaz nanye, so resor mari bon. Tanto twa kone, tanto, tanto twa kone, tanto. Pa zis dormi ki pou ena lor la, if you know what I mean. Nou fer zot livre zordi mem. Vincent? Extra konfortab sa matla la, pa tarde, hein? Mank zis twa lor sa matla la, gate. Me pa ti pou ena bel bel plan la ki'nn arive? Konpran li selman. Ah, tro bon sa matla la. Ah, bonn nwi gate. Kouma ti enn ti niaz. Pli dormi bien ki sa, pena! Kot Excellence Mattresses, ena zis tou kalite model pou fer zot gagn enn bon somey. Dir, mou, ortopedik, gran, tipti, zot bizin enn model spesifik ek personalize, sa osi zot fer. Donk, si zot pe rod enn bon matla ki pou tini plis ki bizin, pa bliye pas kot Excellence Mattresses. Excellence Mattresses, pour des nuits de sommeil parfaites. Pour plus d'informations, contactez-nous sur le 52 51 15 15 ou visitez l'un de nos showrooms.